ni consideru la jenan desegnon. En ĝi troviĝas dekvin rektoj kaj 12 punktoj. Tiaj, ke ĉiu el la dekvin rektoj trairas kvar el la 12 punktoj, kaj ĉiu el la 12 punktoj apartenas al 3 el la dekvin rektoj. Por desegni tion mi ja bezonis komputilon. Sed ĉu potencan komputilon kun malsimpla programaro? Tute ne. La plej simpla geometria programo kutime uzata de ĉiuj mezlernejanoj, GeoGebra, tute sufiĉis. Sed mi ja bezonis potencan teoremon, la teoremo pri la enskribita akso. Jen klasika triangulo. La sumo de la triangulmezuroj egalas 180 gradoj. Kaj jen la enskribita cirklo, kiu tanĝas ĉiun lateron, kaj situas interne de la triangulo. La matematika eco de tiu ĉi enskribita cirklo rezultas el la fakto ke ĝi tanĝas ĉiun lateron, kaj ne de la fakto ke ĝi situas interne de la triangulo. Ĉar laŭ geometria vidpunkto, interne aŭ ekstere, estas bagatelaĵo same sensignifa kiel dekstre aŭ maldekstre. Ekzistas 3 aliaj cirkloj, kiuj tanĝas ĉiujn laterojn de la triangulo. Kvankam ili situas ekstere de ĝi, ili havas la samajn ecojn. Ja el la fakto ke P situas inter B kaj C, oni deduktas ke B plus P egalas B. Sed la sama egaleco validus por punkto P ekstera al B, kondiĉe ke oni orientis la rekton B, kaj laboras per algebraj mezuroj pozitivaj aŭ negativaj. Temas pri unu apliko de la rilato konata de francoj kiel rilato de Chasles. Enkonduko de negativaj nombroj estis terure malfacila en la historio de matematiko. Ĝis almenaŭ la dekoka jarcento en solvado de algebraj ekvacioj oni traktis en malsamaj ĉapitroj la ekvacion x kube plus px egalas q kaj x kube egalas px plus q. Ĉar p estis neprepozitiva nombro, negativa nombro estis neekzistanta. Nuntempe, eĉ librotenistoj alkutimiĝis al negativaj nombroj, sed ankoraŭ ne geometriistoj. Ili daŭre konsideras ke longo estas nepre pozitiva. Ĉar por labori per algebraj longoj pozitivaj aŭ negativaj, necesus orienti ĉiun rekton en la ebeno, kaj ekzistas definio da. Kiel ni faru? Tutsimple oni ne orientas rekton. Rekto estas per si mem orientita. Tra du punktoj A kaj B iras du rektoj, tiu kaj tiu ĉi. Se tiun mi nomas AB, tiun ĉi mi nomu minus AB. Sed la elekto kiun rekton mi nomu AB estas tute arbitra, kaj tute sendependa de la punktoj A kaj B. AB estas la sama rekto kiel BA. Same kiel plus 3 kaj minus 3 laŭ matematika vidpunkto ne estas la sama nombro skribita en du malsamaj kolumnoj, sed ja du malsamaj algebraj nombroj,
malsame tiu ĉi du rektoj ne estas la sama rekto orientita dumaniere, sed ja du malsamaj rektoj. Ankaŭ cirklo estas orientita. Se orientita pozitive, ĝi havas pozitivan radiuson, se negative, negativan radiuson. Matematike ne gravas, kiu sensumo estas pozitiva, ĉu tiu de la montrilo de horloĝo aŭ la kontraŭa, tamen necesas elekti unu pozitivan sensumon. Tiu cirklo estas ne la sama cirklo kiel tiu ĉi. Interalie tiu ĉi tanĝas la rekton delta, dum tiu cirklo ne tanĝas ĝin, ĉar ĉe la komuna punkto ili estas malsame orientitaj. Tiu ĉi aliro ebligas multe pli striktan difinon de anguloj. Angulo de du rektoj AB kaj AC estas difinita per la rotacio kiu koincidigus AB kun AC. Kaj ĝi estas difinita ne laŭ modulo pi, sed laŭ modulo 2pi. AB minus AC egalas pi plus AB AC. Kaj la sumo de la angulo de triangulo estas AB BC plus BC CA plus CA AB egalas nul. Refoje temas pri unu apliko de la rilato de Schall. La distanco de A al la recto BC, kiun oni skribos A ĝis BC, estas la radiuso de la cirklo kun centro A, kiu tanĝas BC. Difinante sinuso de BC BA egalas A ĝis BC sur BA, kio validas eĉ kun algebraj pozitivaj aŭ negativaj longoj kaj distancoj, estas klare ke sinuso de BC BA sur CA egalas A ĝis BC sur BA CA egalas sinuso de BC CA sur BA. Tiel que la klasika leĝo de la sinusoj en iu ajn triangulo, sinuso de AB AC sur BC egalas sinuso de BC BA sur CA egalas sinuso de CA CB sur AB, daŭre validas kun algebraj longoj kaj algebraj sinusoj pozitivaj aŭ negativaj. La figuro ne plu estas simpla desegno, ĝi estas la aro de la informoj kiun ni bezonas por solvi la problemon. Se du punktoj troviĝas sur la figuro, ne nepre la rekto AB troviĝas sur la figuro, ĉar eble ne utilas koni la orientiĝon de tiu ĉi rekto. Kaj la fakto ke iu punkto troviĝas interne de triangulo aŭ ekstere de ĝi, ĝenerale ne estas sur la figuro, ĉar tio ne pli utilas ol la fakto ke ĝi troviĝas dekstre aŭ maldekstre de iu alia punkto. Se sur la figuro troviĝas nur unu cirklo kun centro O, kun radiuso ρ, nomi ĝin interkrampe O, ne estas konfuza, kaj ankaŭ nomi interkrampe minus O
la contrauan circlon, cun centro O cae radiuso minus rho, estas tute clara. Circlo O trairanta la tri punctoin A, B cae C, ne nepre estas la circaŭcirklo de la triangulo AB-C. Laŭ la orientiĝo de la lateroj AB, BC kaj CA, la triangulo povas havi kiel circaŭcirklon ĉu O, ĉu minus O. La circaŭcirklo estas orientita tiel, ke se oni nomas BB ĝia tanĝanto ĉe B, BA BB egalas CA CB laŭ modulo 2π. Kaj alia triangulo MOBC havas saman circaŭcirklon O, se MOB MOC egalas AB AC laŭ modulo 2π. Kvarangulo ABCD estas enskribita en O, se ĉiuj kvar trianguloj A, B, C, A, B, D, A, C, D kaj B, C, D estas enskribitaj en O. Kaj per tio ni povas pruvi novan version de fama teoremo, la teoremon de Ptolemeo. Klasike tiun ĉi teoremon oni vortumas tiel. Se kaj nur se kvarangulo estas enskribita en cirklo, la produkto de la diagonaloj estas la sumo de la produktoj de la kontraŭaj lateroj. Sed diagonaloj kaj lateroj dependas de la vicordo de la punktoj sur la cirklo, kio estas bagatelaĵo ne atentinda en matematika demonstrado. Ni konsideru kvarangulon ABCD enskribitan en O. Ni konstruu rekton delta, kiu sekcu AB, AC kaj AD en respektive B', C', kaj D'. Kaj tiam ke la anguloj delta AB' egalas AC BC egalas AD BD. Rezultas el B', C' AB' egalas minus BC AC. AB' AC' egalas minus AC AB. Kaj do B', C' AC' egalas minus BC AB, ke la trianguloj AB' C' kaj ACB estas kontraŭsimilaj. Kaj laŭ la leĝo de la sinusoj, BC sur C' egalas AC sur AB' egalas AB sur AC'. Same, AC' kaj AD' estas kontraŭsimilaj, kaj ankaŭ AD' kaj ABD, tiel ke ankaŭ CD sur D' egalas AC sur AD' egalas AD sur AC', kaj DB sur B' egalas AD sur AB' egalas AB sur AD'. L AC sur AB' egalas AB sur AC', kaj AC sur AD' egalas AD sur AC', rezultas AB oble AB'
egalas atso oble atso streco egalas ado oble ado streco. Ni nomu quo tiun ci comunan valoron. Kai el botso sur tso streco bo streco egalas atso sur abo streco, resultas botso egalas tso streco bo streco oble atso sur abo streco egalas tso streco bo streco oble abo oble atso sur co. Kai simile tso do egalas do streco tso streco oble ado oble atso sur co kai dobo egalas bo streco do streco oble ado oble abo sur co. Tiel que abo oble tsodo plus atso oble dobo plus ado oble botso egalas do streco tso streco plus bo streco do streco plus tso streco bo streco oble abo oble atso oble ado sur co. Egalas nul, char pro la rilato de chal sur la recto delta, bo streco do streco plus do streco tso streco plus tso streco bo streco egalas bo streco egalas nul. Tiu ci egalaĵo ja validas per algebra longoj. Sendepende kiu estas la vicordo de la punktoj sur la cirklo, kaj senkonsidere kiu estas diagonalo kaj kiu estas latero. Ĉiuj 6 longoj ludas ekzakte la saman rolon. Se exemple oni permutas bo kaj tso, la rilato iĝas atso oble bodo plus abo oble do tso plus ado oble tso bo egalas nul, kio equivalentas char bodo egalas minus dobo, do tso egalas minus tso do, kaj tso bo egalas minus bo tso. La alidirektan implikacion mi ne havas tempon pruvi nun, sed ankaŭ ĝi validas sendepende de la situo de la punktoj en la ebeno. Plurangulo A1, A2, A-no estas enskribita en O, se ĉiuj trianguloj kies verticoj estas inter A1, A2, A-no havas saman ĉirkaŭcirklon O. Ekziston de tiaj enskrbitaj pluranguloj oni pruvas per indukto. Se A1, A2, A-no estas enskribita en O, kaj se oni aldonas kroman punkton A0 el O, post elekto laŭplaĉa de la rekto A0, A1, do de ĝia orientiĝo, por ĉiu ko pli granda ol 1, la elekto de A0 a ko rezultas de la kondiĉo ke la anguloj A0 A1 A0 a ko egalas A2 A1 A2 a ko, porque A0 A1 a ko estu enskribita en O. Kaj tiam ankaŭ la trianguloj A0 A-jo a ko estas enskribita en O, ĉar A0 A-jo A0 a ko egalas A0 A1 A0 a ko
minus anul a unu anul a io egalas adu al unu adu a ko minus adu a unu adu a io egalas adu a unu adu a ko. Ecce nun, por simpligi la redactadon de la demonstradoj, ni konsideru ke ĉiufoje kiam oni aldonas unu punkton de O al enskribita plurangulo, oni ankaŭ aldonas ĉiujn rektojn ligantajn tiun ĉi novan punkton kun la aliaj punktoj de la plurangulo, tiamaniere che anche la nova plurangulo estu enskribita en la cirklo O. Kaj nun ni venu al grava teoremo, la teoremo pri la enskribita akso. Per tri verticoj A, B kaj C eblas konstrui ok malsamajn triangulojn, kaj ĉiu el ili havas sian enskribitan cirklon, tio estas la sola cirklo kiu tanĝas la tri laterojn de la triangulo. La centro I de cirklo kiu tanĝas AB kaj AC estas laŭdifine samdistanca al AB kaj AC, do AI oble sinuso de AB AI egalas AI oble sinuso de AC AI. Se AB AI egalus AC AI, tiam AB AC egalus nul, kio ne eblas. Sekve AB AI egalas pi minus AC AI, do du foje AB AI egalas pi plus AB AC. AI ne estas la vera duoniganto de AB AC, ĉar du foje AB AI ne estas egala al AB AC, sed al pi plus AB AC. Ĝi estas orta al la duoniganto. Sed ĝi ludas ege gravan rolon en la tuta teorio, do oni nomu ĝin la duonumanto de AB AC. Ĝi sekcas O en punkto Z, la sola punkto sur O tia ke ZB egalas ZC, ĉar ZB sur ZA egalas sinuso de AZO AB sur sinuso de BOZO BOA egalas sinuso de AZO AZO sur sinuso de TSOZO TSOA egalas ZOTSO sur ZOA. La diametre kontraŭa punkto Z' verigas Z' B egalas minus Z'. La punkton Z oni nomu la mezumo de BC sur O. La tanĝanto al O ĉe la mezumo de BC estas kontraŭparalela al BC. Z' estas la mezumo de minus BC sur O kaj la mezumo de BC sur minus O. Por ĉiu punkto M sur la cirklo O, se M BC estas enskribita en O, la duonumanto de MB MC trairas la mezumon Z de
bozzo. La centro I de la circlo enscribita en abozzo situas do sur azo, sed ankaŭ sur la duonumanto de bozzo abo, do dufoje bozzo boi egalas pi plus bozzo abo. Kaj la mezumo zo de bozzo verigas dufoje bozzo bozo egalas dufoje azzo azo egalas pi plus azzo abo. Sekve dufoje bozo boi egalas bozzo abo minus azzo abo egalas bozzo azzo egalas bozo azo. Do bozo boi egalas boi azo egalas boi izo, ĉar a, zo kaj i estas samrektaj. Sekve en la triangulo BOZO-I, ZO-I egalas bozo. Temas ja pri algebraj longoj, kaj la tute sama kalkulo validas ankaŭ por la centro J de la cirklo enskribita en do bozo. Tiel ke ZO-J egalas bozo egalas ZO-I. Sekve, se oni aldonas al la figuro rekton IO, en la triangulo ZO-IO, sinuso de ISO-IO egalas sinuso de JOZO-JOI, kaj ĉar JOZO-IO ne povas esti egala al ISO-IO, JOZI-IO egalas pi minus ISO-IO. Tio signifas ke IO, kiel ajn estas ĝia orientiĝo, estas paralela aŭ kontraŭparalela al la duonumanto de ISO-JOZO. Oni diros ke IO estas kvazaŭ paralela al la duonumanto de ISO-JOZO. Kaj tiu ĉi duonumanto estas ankaŭ la duonumanto de ZO-A-ZO-DO, kaj ĝi trairas la mezumon de A-Do. Ĉar oni bezonos plurajn mezumon por fini la demonstradon, la mezumon de A-Do oni nomos ZO-A-Do, la mezumon de bozo ZO-bozo, kaj tiel plu. Ni jam pruvis ke iu ajn rekto trairanta la centron de la cirkloj enskribita en A-bozo kaj Do-bozo kvazaŭ paralelas al ZO-bozo ZO-A-Do. Kaj same rekto trairanta la centron de la cirkloj enskribita en A-bo-Do kaj bozo-Do kvazaŭ paralelas al ZO-abo ZO-CO-Do, kaj tiel plu. Sufiĉas pruvi ke ZO-bozo ZO-A-Do, ZO-azo ZO-bo-Do kaj ZO-abo ZO-CO-Do kvazaŭ paralelas inter si, por fin pruvi ke la kvartcentroj de la cirkloj enskribita en A-bozo, abo-do, azo-do kaj bozo-do estas samrektaj. Kaj tiu ĉi lasta pruvo facilas per la jam kutima kalkulado ZO-bozo ZO-A-Do, ZO-azo ZO-bo-do egalas ZO-bozo ZO-A-Do, ZO-bozo ZO-bo-do plus ZO-bozo ZO-bo-do, ZO-azo ZO-bo-do. Kaj por la unua termo validas duoble ZO-bo-do ZO-A-Do, ZO-bozo ZO-bo-do
egalas duoble zobotso zo ado zobotso do plus duoble zobotso do zobotso zobodo egalas pi plus zobotso a zobotso do plus pi plus zobotso do zobotso bo egalas zobotso a zobotso bo. Kai same por la dua termo duoble zobotso zobodo zo atso zobodo egalas bo zobodo a zobodo. Sed zobotso a zobotso bo egalas zobodo a zobodo bo. Do fine duoble zobotso zo ado zo atso zobodo egalas nul. Tio estas ke zobotso zo ado zo atso zobodo egalas ĉu nul ĉu pi. Do ke la du rektoj estas ĉu paralelaj ĉu kontraŭparalelaj. Same proveblas ke zobotso zo ado zo abo zo botso egalas nul aŭ pi, do ke ankaŭ zobotso zo ado zo abo zo botso kvazaŭ paralelas. Por konstrui la desegnon prezentitan komence de la prelego, sufiĉis desegni enskribitan ses angulon. Ĝi enhavas 15 kvarangulojn kaj 20 triangulojn. La 20 punktoj estas la centro de la cirkloj enskribitaj en tiuj trianguloj, kaj la 15 rektoj estas la enskribitaj aksoj de la kvaranguloj. Se oni elektus enskribitan sepangulon, oni trovus 35 rektojn kaj 35 punktojn, tiajn ke ĉiu punkto apartenas al kvar rektoj kaj ĉiu rekto trairas kvar punktojn. Tiu ĉi orientita geometrio ebligas atingi multe pli da rezultoj. En 2008 ekzemple, kiam mi trejnis la francan teamon por Internacia Olimpiko pri matematiko, mi solvis per ĝi unu el la plej malfacilaj problemoj de la tuta historio de tiu ĉi konkurso, por kiu 90% el la tutmonde plej talentaj lernejanoj ricevis 0 poentojn. Ĉefe, mi ne bezonis limigi la vortumon al unu sola figurkazo, kiel en la proponita origina problemo. La vortumo de la problemo kaj la solvo estis multe pli ĝeneralaj por ĉiuj figurkazoj kaj multe pli simplaj. Tre ĝenerale, tiu ĉi nova aliro al ebena geometrio liberigas nin danke al pli algebraj rezonadoj de la desegnoj kaj de la teda distingo de multaj figurkazoj.